สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทของปาเต้นะครับปาเต้ที่เข้ามาบันทึกเสียงในกรุงสยามหรือว่าในประเทศสยามในช่วงสมัยรัชกาลที่5พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5มีความเป็นมาที่น่าสนใจครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากจะทำคลิปนะครับต้องบอกว่าทำคลิปนำเสนอชุดนี้เนี่ยเรื่องราวของปาเต้ในสยามผมใช้คำว่าปาเต้ในสยามนะครับที่เข้ามาบันทึกเสียงในสุขในจรนะครับในขวานในแม่ชมแม่ชื่นนะครับในทรัพย์กรุงเก่าอะไรต่างๆเยอะแยะเนี่ยอยู่ในแผ่นเสียงเรียกว่าแผ่นเสียงร่องกับทางของปาเต้นะครับก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะแนะนำที่มาของปาเต้ก่อนว่าปาเต้เนี่ยคือใครและทำไมถึงชื่อปาเต้และปาเต้มีความสำคัญอย่างไรกับการบันทึกเสียงนะครับแล้วก็ตอนที่2ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของปาเต้ที่เป็นเครื่องนะครับก็คือเครื่องเล่นจานเสียงหรือเครื่องเล่นแผ่นเสียงนั่นแหละนะครับแล้วแต่คนจะเรียกนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นก็คือปาเต้กับความสำคัญของการบันทึกเสียงในสยามนะครับผมพยายามจะแบ่งเป็นส่วนๆเพราะว่าถ้างั้นมันก็จะยาวเกินไปนะเริ่มต้นครับปาเต้เนี่ยเกิดมาจากบุคคล2คนนะครับก็คือชาวปาเต้และอีมิลปาเต้2คนเนี่ยก็เป็นพี่น้องกันนะครับเป็นชาวฝรั่งเศสเริ่มต้นเลยทีเดียวนะผมจะอธิบายให้ฟังว่าทั้ง2คนเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการบันทึกเสียงเลยนะครับเขาไม่ได้สนใจว่ากระบอกเสียงเป็นอย่างไรหีบเสียงเป็นอย่างไรนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งนะชาวปาเต้เนี่ยเขาก็ไปเดินดูเหมือนกับงานเอ็กซ์โปเล็กๆงานเอ็กซ์โปย่อมๆเหมือนงานแฟร์เนี่ยนะครับแล้วก็ไปเจอเรียกว่าในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า traveling showman นะ traveling showman ก็คือถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือเป็นนักขายเสียงเร่นะครับก็เหมือนกับสมัยก่อนก็จะมีอะไรนักขายหนังเนี่ยหนังเร่ใช่ไหมครับแล้วก็บรรทุกฟิล์มหนังไปแล้วก็ไปเปิดเป็นหนังกลางแปลงนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเก่ากว่านะครับนักขายเสียงเร่เนี่ยแล้วก็ในประวัติศาสตร์ของชาติสยามเนี่ยมีบันทึกสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งก็คือในตองเก๊กชวนไปเจอนักขายเสียงเร่เนี่ยในงานบวชที่มณฑลฉะเชิงเทราตอนนั้นแกก็อายุประมาณสัก5 ขวบนะครับถ้าใครสนใจเรื่องนี้เนี่ยอยากให้ไปอ่านหนังสืองานศพของในตองเก๊กชวนได้มีการรวบรวมเรื่องที่แกเขียนไว้นะครับแกก็เห็นเรื่องของเป็นชายผิวดำแดงถือเครื่องอยู่เครื่องหนึ่งแล้วก็มีกระบอกคล้ายๆกระบอกไม้ไผ่เนี่ยแล้วก็เปิดออกมาก็เป็นเสียงออกมาแล้วก็เก็บเงินคนที่เข้ามาดูนะครับก็เนี่ยแหละครับคือที่มาของนักขายเสียงเร่นะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งที่เป็นบันทึกนะครับก็คืองานฤดูหนาวที่วัดเบญจมบพนะครับก็มีสมัยนั้นก็มีเรียกว่าคนใหญ่คนโตนะครับเขาเรียกว่าการออกก็คือการนำของต่างๆมาแสดงมีการออกโฟโนกราฟนะครับเขาเขียนว่ามีการออกโฟโนกราฟก็คือมีการเปิดเครื่องเล่นกระบอกเสียงนั่นแหละแล้วก็ใส่หูฟังเอียร์ทูบเนี่ยนะครับแล้วก็เก็บเงินนะคราวนี้เราก็ย้อนกลับมาที่ในชาวปาเต้กับอีมิลเนี่ยในชาวปาเต้เนี่ยเขาก็ไปเจอนักขายเสียงเร่หรือว่า traveling showman เนี่ยที่งานเรียกว่างานสนุกนะเหมือนงานแฟร์เนี่ยนะครับแล้วก็เข้าไปฟังแล้วก็มีการจ่ายเงินแล้วก็หยิบเอียร์ทูบเข้ามาฟังก็สนใจนะครับแล้วก็ในชาวปาเต้เนี่ยแหละก็เลยเกิดไอเดียว่าถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยเราก็หาเครื่องแบบเอดิสันนะครับเครื่องเอดิสันเนี่ยแล้วก็มาต่อหูฟังแล้วก็ยกไปจัดแสดงในที่ต่างๆเพื่อเก็บเงินเนี่ยแหละคือต้นแบบของ traveling showman แหละครับอันนี้นะครับแล้ววันหนึ่งเจ้าชาวปาเต้เนี่ยครับก็ได้ไอเดียว่าถ้าอย่างนั้นเราก็สร้างเครื่องเองเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อเครื่องเอดิสันแล้วก็ไปเป็น traveling showman ซึ่งมันจะทำให้พูดง่ายว่าลำบากเปล่าๆเหนื่อยอายุมากก็ไปเดินเป็นนักขายเสียงเร่ไม่ไหวแล้วนะครับต้องหอบเครื่องหอบกระบอกเสียงแล้วก็ต้องมีสักคนหนึ่งเนี่ยคอยประกาศว่าเร่เข้ามาฟังเสียงคนพูดเสียงนักร้องเก็บกันคนละบาท2 บาทอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยมันเหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นในชาวปาเต้เนี่ยก็เลยเลิกที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายเอดิสันเครื่องเอดิสันแล้วก็โคลัมเบียนะครับหันมาเอาดีในการที่แกะแงะเครื่องดูซิว่าประกอบเป็นไงจึงเป็นที่มาของการเริ่มต้นผลิตกระบอกเสียงก่อนนะครับยุคแรกคือกระบอกเสียงซึ่ง
เรื่องราวของในชาวปาเต้เนี่ยนะที่เป็น traveling showman ในยุคแรกๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะต่อท้ายคลิปนี้ให้ดูนะครับเป็นคลิปประวัติของในชาวปาเต้เนี่ยได้ไปเจองานแฟร์อย่างที่ผมเล่าให้ฟังและเป็นการก่อกำเนิดของ traveling showman ครับและทั้งหมดที่จะได้เห็นเป็นคลิปเนี่ยนะครับก็คือประวัติของนายชาวปาเต้เนี่ยแหละจนในที่สุดชาวปาเต้ได้เป็นผู้แทนจำหน่ายเครื่องเล่นกระบอกเสียงและหีบเสียงของเอดิสันและโคลัมเบียเนี่ยนะจบจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้ก้าวมาสู่การเป็นเจ้าของบริษัทปาเต้ครับปาเต้ผู้ผลิตกระบอกเสียงและหีบเสียงในลำดับถัดไปนั่นเองส่วนคลิปหน้าผมจะเริ่มมาเข้าประวัติเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาของการสร้างเครื่องปาเต้โมเดล A และเกี่ยวพันอย่างไรกับสยามนะครับขอบคุณมากครับ Come in. Just 2 cents per listen. Come share the astonishment of all those who visit the Palace of Miracles, the work of the magician of the century, the sorcerer of Menlo Park, the same man who captured the echo. The cost? A mere 2 cents. Just 2 cents per listen. 2 little cents. That's right. 2 little cents to be transported to the magic universe of sound. Ladies and gentlemen, don't miss this opportunity to actually hear the voices of angels for 2 cents, no more, and 20 persons per hearing, 20 and no more. 2 cents for 3 minutes, now that's money. Right. For just 2 cents and just 20 persons per performance at this event. Go right in, madam. Thank you. You won't regret it. 2 gentlemen, that'll be 4 cents. No, we're 3 with my wife. The children are with you. That comes to 10 cents, monsieur. Enough's enough. You can't expect the children to pay. Fine. Leave them outside. They won't pay. Otherwise, pay up. You can't be serious. They're children, for God's sake. This is robbery. 10 cents is the price. Oh, Charles, I'll get it. There, monsieur. There you are. Well, welcome to our show, madame. Go on inside for an experience you'll remember for a long time to come, monsieur. Enjoy it, children. That's it. 2 cents and 4 with madame, and 4 cents also, please, for you, monsieur. That's right. Straight inside, if you would. Come in, ladies and gentlemen. Gather round. That's it. Come right in. You too, my dear. And now, if you'd like to hear our show, you have to put these on over your ears. You see, like mine. No, my little darling. Don't put them in your mouth. They weren't made for eating. And now listen carefully. Bum, bum, bum. Whoops, that's all. It's over, I'm afraid. Time does fly. When you have fun, you know. Could you put the earphones down, please? Thank you. And the exit is out that way. Thank you. Oh, it was over so fast. This way out. That's it. Bye. Thanks. Coming, Charles? Enjoyed it. Come again. Can I help you? You have other rolls like this one? Oh, yes, of course. Could we hear one? Oh, yes. If you go outside and go to the back of the line. Oh, yes, and pay you again. Oh. Wonderful. The exit's this way. Oh. And the accessories? Oh, for the accessories, it'd come to 800 francs more. And 1,000 for the phonograph. It would come to 1,800 francs, which is a lot, but we import these from the States, you see. Shipping is expensive, and there are import duties. Well, we'll think about it. Anytime, gentlemen. René,
I'm hiring you. As of now, you're my employee. Oh, well, thank you, Charles. How kind of you. But I should point out that I'm already employed in a lawyer's office. And so are you. No. From this very minute, I am not. You and I quit. Come. Oh, boy. Excuse me. Sorry. We're going to settle up with Maître Trubert. With the money he owes us, the money you're going to lend me, thanks. Marie's mother's life savings and mine, we should raise about 1,100 francs. We'd be only 700 short. And where will you find that? I'll worry about that. Let's go. What's wrong, Charles? You can't sleep? Are you feeling ill? Oh, yes, of course I'm ill. It's my curse. I was born weak and poor of health. That's always been my mother's claim. What's wrong? Are you in a bad mood? No, wait. Yes. I've been obsessed with that phonograph. 10 centimes for 3 minutes in groups of 20, that comes to 2 francs per group. 1 hour is 20 times 3 minutes, 20 times 2 francs, that's 40 francs. That means in 4 hours, that con man and his wife working with him don't even lift a finger to make a profit of maybe even 200 francs, which would pay our rent for a whole year. I find this hard to ignore. So what do you have in mind? You're aware that for 12 hours of paper shuffling every day, I make a grand total of 6 francs. While that man and his machine gather a crowd and go home with 30 times more than me. Yes, but his machine's important. Oh, there's his machine, but his machine's a machine that maybe we could buy too. A machine like that would cost a fortune, Charles. Small fortune. That we'll find. There's my mother, my brother. Whom you fight with. The judgment? You can't be serious, Charles. King of pets. What money, Charles? I'm still paying debts your father left to me. What do you want it for? At your age, with your health, I won't pay for your adventures. Emile? I would with pleasure. I'd invest freely, within my limits, of course. As long as you do like me and settle down to a job you'd stick to and devote yourself to. But playing machines that sounds come out of is frivolous. In fact, your whole life up to now is not too inspiring. No, not this time, Charles. Well, you've convinced us, Monsieur Pathé. We will advance you the remaining 700 francs. Just sign there. You have read it, then. You're aware of what you're risking. Perfectly, Monsieur Werner, perfectly. If I don't pay the balance within a month, you take back your machine and we forfeit our 1,100 francs. Such terms are quite irregular for us, but you say you're a gambler. Oh, yes, I'm a gambler. But I play to win. Goodbye, monsieur. Monsieur. Come and listen. Attend the Paris Opera without leaving the fairground. Hear the great voices of the century, or hear our greatest comics monologues that will have you howling with laughter. Through all, the great man himself in living sound, so hurry and step right up.
Salis, the Lord of Chanoirville in vocal form, is now performing here. Another time. Enjoy the show's Monsieur Mounet Sully, headliner of the Comédie Française, in his greatest role as Cid. Don't know about you, but a cold beer would bring my smile back. Not for me, no. But I wouldn't mind a little something sweet. Coming right up. Oh, hey, no. You don't intend to buy anything from that bellowing burglar who's out to poison Paris. Why not? Look, just do something useful and put the rolls in the shade. Wax melts in the Ah, yeah, right. I forgot. The best nougat in all France at the best price. 2 nougats. Here we are, my strapping young friend. 4 cents, please. And a nougat for you, too, then. Here we go, young man. Very good. Hey, how about that one? You up for one? Yeah, let's go see. Monsieur Mounet Sully, the secretary of the Comédie Française. Rodrigue, El Cid. Interested? Want to hear? Yes, indeed. Come on. No charge, okay? Come on. Oh, no. Charles. Thank you very much. Step right up, ladies and gentlemen. Now listen. Best candy, best nougats, best bonbons in France. Step right up here. Yes, sir. Hey, hold on. Just hold on there for a moment. See the price that's written right there? Well, you don't get to listen till you come up with the money. Don't have it? 20 cents. Go and ask your parents. It's not much. That's better. Some earphones, Renee. Here, have a listen. Right this way. Ready? All set now and stop. It's over. Put the earphones down, Thanks, please. that's fine. Looked like that was fun. Papa, you should hear it. It's amazing. Step right up. Another man just jokes. He's funny. God, it's unbelievable. Hey, what's going on? What's happening? I pay to plug my ears, no thanks. Things are looking up, Charles. Very good. Right up. Start. 20 cents. There you are. Thank you, monsieur. It's 30 cents, madame. All set now, and listen. For 25 years, I've done all the fairs in France and Navarre. I've never seen anything like it. I thought I'd seen it all. How are you doing it? All you've got to sell them is gusts of what? Of wind? I have to work. No, I sell them much more than gusts of wind. I sell them beauty. Want to hear? For you, it's free. Excuse me, mademoiselle. There. You'll see. Go. Oh, it's wonderful. It's unbelievable. Well, you've heard enough. Get the point? Oh. You've given me an idea. Have I? Would it be asking too much to ask you for the name and the address of where you found the machine? Oh, I'll sell you one myself. With the music? With the music, the earphones, the cylinders, everything. And the price? 2,000 to 2,500. But I'd need a down payment of 1,000. It's a big investment. But if I could come up with it, I'd like to give it a whirl. Listen, if you come back in a few days with some colleagues, people you can trust, maybe we could agree on an advantageous price. Thank you. Monsieur... Pathé. Yeah. Pathé. And you are? Gojak. Ah. Don't tell me you're selling equipment we haven't even paid for. No, his will be brand new. You'll buy on credit from Werner? I'll pay cash for it in London where that crook Werner got ours. Well, my friends, I hate to interrupt, but our first day's take comes to 227 francs. Pathé. Oh, Pathé. Ah, Gojak. Here's your down payment, as agreed. Go on, count it. Oh, no, I trust you. Oh. Do you want a receipt? No. Your phonograph, Monsieur Chaperon, but careful, it's fragile. Thanks, Monsieur René. How'd you do it? That's the address President Carnot gave you, Lyon.
in June, just before he got assassinated. Well, Kozak, we were just in the right place at the right time. Still, you couldn't have known he'd be assassinated. Well, that's a question of intuition. So what'll it cost me? For you, it's free. Oh. A small token of my gratitude, my friend Kozak. Now, for the phonograph, as promised, because you found me clients, for you, 1,500 a unit's fine. Plus the price of the rolls, of course. Oh, well, of course. I've got to tell you, Monsieur Pathé, you're a good man. To settle up for now, talk to my accountant. If you just follow me. Thank you again, Charles. Thank you. Goodbye, Kozak. Monsieur. Au revoir, monsieur. Au revoir. And you got all four for 3,000. You sell them for 1,500. 1,500 multiplied by 4 makes a pure profit of 3,000. What a windfall. I've already doubled my investment, and we've just begun. Papa, I don't hear a thing. I told you in a moment. He's gone. Get back to work. Ah, yes, right. Okay, back to work. Hold this. Good. Now. Mesdames et messieurs, fellow citizens, when the mayor of our beautiful Lyon asked me to come here and speak to this assembly... Oh, I've had it. I've done this wretched speech 25 times today. If you'd like, Monsieur Pathé, I'll do it for you. Huh? I've heard you do it so often, I know it by heart. Before working for Monsieur Emile, I was an actor. That's right. I sang, too. If you're the sporting types all the time, is right. All right, stop it. Stop it. Ah, well, it sounds presidential, and the job's yours. That's it there. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, when the mayor of your beautiful Lyon asked me to come here and speak to this assembly, I'll sell everything I off. was I'm in. filled with a Emile. great joy. Does this mean I a have never partnership? had the opportunity to visit this Right. fabled metropolis, the age-old capital of ancient Gaul. It's wonderful. I know that as we Oh, look. Monsieur Marconi, please, your dog shouldn't be up there. If we do merge, Monsieur Marconi, we'd make a fine label. Pathé Marconi has a nice ring to it. His master's voice, no?